Gendereta sokwe murunganeria ebonasi yaba kegosoka swathabuna nigo ere enkeke gima anene chinga kibabu atogosemerera buna ebonasi yo nigo yari nkego cia komenta nigo igatia bari myabo korwase ekewanda kya Nyansiongo mi county Nyamira baganirie oboteneneri bwa e factory yo ya Nyansiongo wesoke na kwerera igoro yobo gose yogo kyani wa we bonasi yogo kwana nigo baganirie aba director abo bachorwa wesokya na kwerera naseki yabage ko wana mbere ubiro kibabwate yoko ene kyabuna ebonasi unit komenta ase amatukabusyo samarida ne vanis mokaya umulimi Nyansiongo aiga gatuacha tinderate asesente ito ye micro constituency ya Gesima abalimi nigo bachirega iga sengencho babwata marara mikabo na mono nigo berure kulira ulimi bwabo bw'echai nakiega tuomena situ kulia lero egende egera to kwanere na mangana to kwana na to kantie management ye factory yetu ya Nyansiongo yategerere kolengana n'emichando n'obororo barora se factory ya Nyansiongo egende to kumanya buya kerengombe ya bagoire kwani yasiekerwa to kumanya buya ebonasi yetu batangasirete ekere barenge campaign barete 40+ nechi meeting chia kwa tuchi nyinge bagatebanga baranyorire 38 ejia tigirite ibere echiwe 40 gaichia chia kado bawikera bato 30 nakiye kara balimi abaiga babwata mararamiko umwakori arenge 36 orjo bantu atumboke baka 30